Президент Гаглойты Алан абон йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Цӕдисы делегацийы уӕнгты ӕхсӕнадӕмон хъуыддӕгты фӕдыл комитеты уӕнг Сергей Цековы сӕргълӕудӕй. Фембӕлды ма хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов, парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан ӕмӕ парламенты комитеты сӕрдар Дриаты Заза. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта делегацийы уӕнгтӕн се рцыды тыххӕй ӕмӕ стыр аргъ скодта сӕ коллегӕтимӕ ӕмкуыст кӕныны хъуыддагӕн. Афтӕ ма уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрӕджы Мӕскуымӕ цы кусӕн балц цыдис нӕ депутаттӕн, уый уыдис фӕстиуӕгджын. Знаю, что встречи прошли в самой теплой, доброжелательной обстановке. Наши депутаты нашли понимание и поддержку практически по всем вопросам, которые были озвучены. Поэтому хочу выразить вам огромную благодарность за понимание, поддержку. Южная Осетия настроена и нацелена на развитие наших двусторонних отношений. Мы поддерживаем все решения руководства Российской Федерации и нацелены на развитие и укрепление интеграционных процессов с нашим стратегическим партнером Российской Федерации. Сергей Цеков банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынц ӕмӕ сын ис хорз фӕстиуджытӕ. Ӕрӕджы Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕмкуысткӕнынады фӕдыл къамисы радон рабадт ӕмӕ уым раразмӕ ӕрцыдысты ног хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ. Комиссия обозначила ряд вопросов, которые мы раньше не особо обсуждали, ну, собственно говоря, причин не было обсуждать. Ну, там, допустим, вопрос о оказании помощи, там, поддержки участников специальной военной операции. Очень предметно мы по этому поводу говорили. Вот уже второй раз мы обсуждаем вопрос, связанный с развитием туристической отрасли в Южной Осетии. Понимаем, что это направление перспективное. Другое дело, что, конечно, все не просто делать. Для развития туризма должны быть определенные условия, в том числе и политические условия. Фембӕлды кӕрон президент Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта, уазджытӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы не мбӕстӕгтӕй чи хӕцы, уыдонӕн сӕ бинонтӕн уӕлӕмхасы ххуыс бакӕныны фарстмӕ хъус ӕрдарыны тыххӕй. Ныфс мӕ ис, нӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ иумӕ кӕй суыдзӕн нӕ бон уыдонӕн сӕ цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, банысан кодта президент. Гайты Аннӕ, Плиты Янӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон.